Nyob zoo ib tsoom nplua tom qab txhua leej txhua tus. Kuv xaav los mus tshaj tawm hab qha rua kuv cov nplua tom qab. Mej pheej xaav xaav paub has tas tsob qab twg yog tsob qab keej tshaaj plawg nyob hauv qab ntoo khwb no. Ok, hab cov line twg yog cov top quality line nyob rua huv nplaj teb no. Mej twb paub paub lawm, tab sis kuv yuav muab rov qab coj los mus recap thaam dlua es kom peb muaj pes thaam hab muaj video saib, hab saib kuv thaam puas tau tej yaam tshab. Kuv qha rua mej has tas nplua tom qab yeej muaj ob peb tsob na, ok, top line quality, but you have to keep this in mind. You have to know where you live at, what country, what region, how do you guys play the game over there, okay? In order for that type of breed or line to work for you, okay? Mej yuav tsum nco ntsoov na, qab yeej keej, yeej muaj ntau tsob line top quality ib yaam, keej ib yaam, but nyag muaj nyag class, ok, nyag muaj nyag the way how peb ntaus qab, ok. So you have to know qhov chaw mej nyob ntawd, los yog lub teb chaws mej nyob ntawd, los yog qhov chaw mej yuav coj mej rov qab mus ntaus, saib puab ntaus xais vias luj, xais vias miv, tso tshaav puam, ntaus ntsuab hnub hmo ntuj. Lub teb chaws mej nyob no yog lub teb chaws suv suv los yog no no, in order for cov qab no ho work rua mej na, ok. Yes, mej txawm tau tsob top quality ace bloodline los yog mej nyob rua lub teb chaws tsis hum, cov huab cua tsis zoo, tsis hum, los yog mej lub xais vias me me aiv, lub luj ces tsis work rua certain type of breed, ok. Kuv muab has tsawg rua mej paub ntau lawm. Zoo ib yaam li phab mab no mas yuav tsum tso free range no ntaus tshaav puam hab li ntawd xwb ho work na. Ok, ho qab ua muaj no mas yuav tsum ua xais vias me me aiv os mas txhaj work na. Ok, hab cov qab ua muaj ua xais vias me aiv mas yuav tsum cov qab luj luj li xyaa phaus rua xyaa phaus tsib nce os. Ho cov qab phab mab no mas yuav tsum ua xyaa phaus luj kawg nkaus los xyaa phaus ob xwb na. Me aiv tshaaj plawg rua tsib phaus tsib rua rau phaus, rau phaus tsib rua xyaa phaus peb hov xwb na, ok. So mej yuav tau paub li no, ok. Es cov line cov breed no ho work rua mej na, ok. So nyob rua li saab Thaib no ces mej yuav tsum yug pas kuaim hab cov mab kuaim, cov mas nkooj, cov mab lub, ok, cov yauj thoj thuam, ok, cov phab mab hoom npoo, ok, xwb mas txhaj work rua saab phab phwb Asia tim ko na, los yog mej ntaus xais vias luj luj na, los yog open range li no na, ok. So kuv yuav muab thaam specifically li rua peb cov nplua tom qab nyob teb chaws Amelikas no xwb, rua qhov peb ntaus xais vias me me aiv. Ok, cov nplua tom qab yog mej xaav tau top quality bloodline ces sawv dlawg yeej paub paub lawm, ok. Mej yuav tsum mus nrhav yuav ntawm cov tswv muaj koob ntau npe nrov nrov no xwb mas mej txhaj yuav tau bloodline zoo na, ok. Saib puab puas muag tag tag tus tseem tseem rua mej, ok. Rua qhov mej mus yuav li huv internet, huv YouTube, Facebook, li Craigslist xwb ces mej tau qab tau noj xwb, ok. Txawm ib co nplua tom qab mej twb paub paub nrov nrov los yog tsis sib ntseeg sab tag tag ces puab muag qab puas rua mej hab. Ok, puab muab puab tej txheeb tej ze, tej family, puab tej phooj tej ywg cov qab muaj ntsis zoo puab cov hab. Yog yeej yog puab cov hab ces puab muab faib tawm, yog puab cov friend, cov relative puab twb muab tov tawm lawm na. Tej thaum cov bloodline twb tsis yog, tab sis nws tawm rau nws tus brother no cov hab no ces nws cov friend has got, los yog cov relative has got, nws paab thawb tawm muag ces nws muab coj los qhoj tas yog nws le ces nws muab muag tawm muag cim cim rau mej hab. Ces mej ntuas ntshaav na, ok. No mas yog mej yuav nrhav qab yuav, mej yuav xaiv qab no mej yuav tsum muag kag tawm nws lub farm na. Saib nws puas kam mej pab tawm nws lub farm na, ok. Mas mej txhaj yuav tau qab zoo xwb. Ok, hos yog mej hu thaam es kom nws xaa dluab thaij dluab rau mej xwb ces tsis vwj na, ok. It doesn't matter who it is, ok, because right now it's all about business, ok. Kuv muab has, kuv tsis has leej twg, kuv has kuv xwb. Zoo tej cov brother qab kuv paub paub na, kuv sell zoo zoo na. Zoo ib yam li kuv cov security no ua hauj lwm rau kuv na, kuv taij qab xwb twb tsis kam muab, twb tsis kam muag qab kuv, kuv twb tsis has pub dlawb, kuv has kuv thov yuav, twb tsis kam muag rau kuv na. Thaum ub kuv ua security kuv cov employee kag lawm, you know, kuv muab hauj lwm rau nws, I gave him a job, I supported him, I trained him, I do everything for him, you know. But when I ask to buy his bird, he just don't reply. Kuv has ob peb zag nws tsis teb kuv na. So kuv twb paub ne, you know. Kuv sib raug zoo npaum no, phooj ywg zoo npaum no, kuv yog nai nws yog lus noob, tab sis nws muaj ib tsob qab phab mab kuv nyam nyam, kuv taij yuav nws, kuv has nws, nws tsis teb kuv na, you know. So I just want to let you guys know, it's very hard to get a good legit bloodline, okay? But yog mej has muaj sib raug zoo ntsug cov brother qab no, ces cov brother qab no kuv twb has tag, thov mej has zam txim hab na. Tab sis, you know, I'm not supporting or I'm not, you know, tham lais mej lub business los mej tso qab no, okay? But everybody needs to know. Hab xaav kom mej ho ua honest hab no, okay? Es luag tuaj yuav qab kim kim no mej los kom luag tau ib co decent bloodline hab no, okay? Ces peb zoo ib yam li peb nyob teb chaws Amelikas no, ob tsob qab es vam meej tshaj plawg hab muaj koob ntau npe tshaj plawg hab ntaus tau nyaj ntau tshaj plawg ces kuv ob tsob qab no xwb na. Tsob qab pot los yog tam sim no mej paub tas Ocean muab hu ua ICU, los yog tsob qab 80, los yog tsob qab Bred na, okay? Ntaus noj 100 tawm phaav hov no, ntaus noj plaub zag qab 100 tawm phaav hov no, okay? Zag kawg ntaus zoo nkaus ntaus 50 phaav los sav li cas, okay? Peg Redding xwb mas, okay? Qab Redding, Team Redding, okay? Mas mej tsum nrhav cov line no yug xwb na, hab cov 20 ntsis xwb na, okay? Ob tsob qab no txhaj li ntaus tau nyaj luj xwb. Tsis muaj lwm tsob qab yuav ntaus tau nyaj luj tshaj ob tsob no. Ob tsob no yog kuv ob tsob es kuv lug mus breed hab program tawm na, okay? Qha li ntawd rau mej paub. Pot no mas Ocean claim has tas yog Ocean tso no tab sis tsis yog na, okay? Mej cov mej rookie mej tsis paub tas pot yog stand for dab tsi na, POD no, Prince of Darkness, okay? Tus original laus mas zoo li yim phau tawm hab tus qab lab lab zoo nkaus tus qab Vaj Pheej Thoj los yog tsob qab Flat Cone Walter Thoj pem Redding puab tsob qab no, okay? Tab sis tus original laus no mas 1999 or 98 right there, kuv mus yuav tim Paaj Kuam Muas na, okay? Tim es Ntheeb Lauj Muas es xiam na, hab Tooj Kaim Muas puab yug qab tim Kearney ntawm Txooj Nplaij fab Kearney Boulevard ntawm cov palm tree hov no, okay? Thaum no Paaj Kuam tseem yug ntawd ces kuv tus uncle Cawv Muas coj kuv mus yuav ntawm Paaj Kuam txhaj tau os, okay? kuv yuav tau ib khub. Tab sis cov qab phoj ntawd no mas tus original phoj no mas nws tsis yog tus qab lab lab na, ok, nws yog tus qab dlub dlub qab neev ntsa, qab xaiv nkuab tov ntsug rau qab neev ntsa na, ok. That's how pot original form look like. Npaum tom qab no yog Ocean puab muab nyag, yog puab muab pauv tus qab lab lab zoo li Walter Tull puab los yog rov qab vaj pheej xwb os, ok. But that's not how pot original look like, ok. Phoj txhais kaav ko taw dlub dlub li qab xaiv nkuab na. Thaum ntawd Paj Kuam Muas has kom Soob Muas, thaum ntawd Soob Muas pheej ua kub xaj rau Nais Phoo Vaj Pov, Soob Muas nyob Mus Xej na, ok. Ces Paj Kuam has kom Soob Muas mus yuav tim Thaib tuaj na. Ces Soob Muas mus yuav tau tus xaiv nkuab tus qab Nyab Laj hab ib tug qab lwm heem qhaum cov Smiggle na, ok. Tuaj ces somehow tus yuav mas yog Soob Muas na, ok. Thaum ntawd puab tsis tau ban cov npawv flu, tsis tau muaj npawv flu, puab tsis tau ban ces Soob Muas mus yuav tau ob tug tuaj. Ces somehow it falls into Paj Kuam Muas hauv Fresno no txhais teg. Ok, ces Paj Kuam hab muab tso rua Ceeb Lis hab Xis Lis puab tsob neev ntsa na, puab tsev neeg Hmoob Lis tsob qab neev ntsa ntawd. Ces txhaj tau thawj thawj zaag cov me nyuam hov ces Paj Kuam muab phoj ntaus xiam. Thaum muaj rau hli los xyaa hli Paj Kuam muab ntaus xiam. Ok, xiam xiab. Ces Cawv Muas ntxhais coj kuv mus yuav tim Paj Kuam. It's either 98 or 99 right there, ok. So tub tau yuav luag 30 xyoo lawm. So thaum kuv yuav hov yog xyaa hli xwb, ces kuv tau lug ces kuv muab program, kuv tsis paub tias kuv program tau qab ej na, ok. Ces kuv txhaj le muab program tau ces kuv muab xuab no ua caag tus qab tsis puag no, Paj Kuam tas puag lawm no. Ok, tus qab ntaus tsis laib lawm. Tab sis thaum kuv mus yuav lug, ua caag tus qab tsis puag no na. So I don't know he's lying or he's telling the truth, but I programmed it, so it fixed it. I don't know. But anyways, the bird is not damaged. Ok, phoj ntaus lub twg ces lub ntawd yog qab pw nrho pw nrho li na, ok. So tus origin laus yog qab Nyab Laj, tab sis Paj Kuam muab breed ntsug rua qab neev ntsa. Ok, tus qab yeej yog qab yim phau na. Ok, tab sis tus qab dlub dlub, nws lub tsis dlaab hab rau qaum dlaab dlaab lab tsis tsawv na, ok. Ces thaum kuv tso tau phoj tus tub, ok, ces which is Teeb Muas nws tuam tus T-Rex es Teeb muab muag ob phaav rau Sacramento na, ok. Tus ntawd tsis yog Teeb Muas tso, ces Teeb txhaj muab nws hu ua T-Rex na, tus Teeb muab ntaus noj xyaa qab hu Fresno nrov nrov thaum 2005 los 2007 hov na, ok. Tus ntawd yog kuv tso hab tsis yog Teeb tso na, ok. Ces puab ho muab nyag lawm ces puab muab tus clone pauv ces puab muab ua mob plaab ces tuag lawm ces kuv tsis paub no na. Ho tus T-Rex ntawd ces thaum kuv tso tau es kuv muab ntaus Teeb Muas, thaum no Teeb wb yug ntawm Txhaj Foom Vaj Npeev Nkaus puab thaj aav ntawm McKinley hab McColl ntawd. Ces kuv ntxawg qab zaab na, ntxawg Vaj qab zaab es qab Tyson hov na, I yug next kag nrug kuv na, ok. Ntawm McKinley hab McColl ntawm Npeev Nkaus cov aav hov na, ok. Ces thaum no Teeb wb muab xuab, ces Teeb tus qab Teeb yuav tim Thaib teb tuaj na es tso tau tus me nyuam tus xa ntaus tsis laib kuv tug, ntaus mob mob tab sis ncaj ncaj tab sis xeeb zoo tab sis laag sib sib hab txhaa me me aiv ces phoj tus tub T-Rex hov muab ntaus ob teg xwb ces Teeb muab khaws lawm. Ces ntxawg Vaj lug pum na, thaub qab Tyson lug pum ces ntxawg has taij taij kuv, ntxawg muab kuv tus qab chua kag li os. Ntxawg tas ntxawg yuav qev coj mus tsuam puj no na, qab zaab hov na. Ces kuv tsis kaam ces nws ca los muab kuv tus qab chua pais na. Ces kuv tsis kaam ces kuv rov qab mus muab chua luag. Ces nws luag luag kuv xwb, nws saib saib kuv, nws luag kuv xwb na. Ces nws puav ces pawv xwb, puab muab kuv tus qab nyag xwb. Ok. So, ces tom qab no ces ntxawg Vaj has tau tsob qab Tyson ntawd, hab Teeb Muas has tau tsob qab T-Rex, yog tib tsob xwb, phoj xwb. Ok, ces Ocean has tau pot no na. Ces Ocean ho muab muag rau Maiv Kim qhab mem, ces qhab mem ho coj mus ntaus noj 18 qab. Ces thaum Maiv Kim qhab mem ho muab retire ces Michael Hawj nyob Florida ho offer nyiaj ntau Maiv Kim qhab mem ces nws ho coj rov qab mus zais rau Florida lawm no. Ok, ces twb tau after 20 xyoo ces Michael mas muab phoj xa rov qab tuaj rau kuv, nrov nrawj hais kom Michael muab xa tuaj rau kuv ua. Ces kuv tha rov qab tau phoj kuv ho tso tau ces kuv muab qhov tawm ces thaum kuv twb nyob Fresno ces Ocean puab hnov, thaum 2018 ces Ocean puab khib khib ces puab cov light qhov rhawv rov qab tuaj muab nyag ces Ocean ho rov qab ICU ho rov qab nrov na. Ok, qha no rau mej paub na, kuv tuav tau npe tib si na. Ok, leej twg tsis tau sab tuaj ces peb mam sib ntaus kung fu saib leej twg sab ntev dua xwb na. Ok, mas sawv dlawg tau paub qhov tseeb na, mej program tsis tau qab ej lawm, mej tso tsis tau qab ej na, mej unlock tsis tau qab Superman na. Ok, so that's the history of pot. Ho tus Tony G na, ok, hab tus Airbender, tus Money Dang, puav leej yog cawv muas tus laus Spangle. Ok, nim no Soob Muas yuav tuaj tim Thaib teb tuaj es somehow it lands into Paj Kaum Muas, ces Paj Kaum mam muab qev rua cawv muas kuv tus uncle tso ces txhaj le tau tus laus dlawb twm es ntaus noj peb qab nrov nrov hov. Ok, thaum nyob Fresno thaum no nrov twm Voos Yaj puab los yeej paub na, Vaj Pheej Thoj los yeej paub, PV Pov Vaj puab los yeej paub na, hab muaj ab thaub Hua Lab na, kuv nov qab npe lawm, mus rua Lis Yaj ntawd na, hab thaum peb ntaus Vam Choj Hawj hab Keeb Hawj puab, hab Maiv Kaum Hawj puab cov Moob Hawj ntawd tus qab na, ok, tus qab ej, qab Phaj Mab Reading ntawd na, ok. So ces tom qab no ces cawv muab retire ces puab tub tuaj nyag ob zag tom cawv ces puab nyag tsis laib. Ok, ces kuv txhaj le yuav 600 dollar ntawm cawv, kuv tus uncle le kuv tseem yuav 600 ho. Ok, ces kuv txhaj le coj tso tau me nyuam ntau ntau, ces txhaj le tso tau tus White Dragon es txog txog ces Foom Yaj, Jesse Yaj hab Foom Yaj White Dragon puab ho tuaj thov ib tug ib khub pais lawm. Ok, ces thaum no kuv tso tau tus Airbender hab. Ok, ces xyov Keeb Hawj puab muab nyag lawm hab, puab ho tau tus Airbender ntawd. Ok, so they all came from these two line. Ok, brother qab na, ok, qha ntawd rua mej paub cov origin hab tso tau tus Tony G. Ok, tab sis tom qab no puab muab tua ntxhw Pov has tas yog Robert Thoj yog tus create Tony G, Yeeb Kws mam yuav mus rua Dawj no, Os Yaj tus brother-in-law mam yuav mus rua Santa Ana mam muab ntaus noj 20 phaav no. Ok, cov light cartel no mas puab yeej paub history, puab yeej paub caaj ceg zoo zoo has tas leej twg yog tus nprij tso tawm ntawm leej twg lug na, Donald Duck. Mej tsis ntseeg kuv noog Donald Duck xwb mas. Ok, nws yog tus tso cai puab nyag, puab txhaj le tuaj nyag tau qab ntawm kuv na. Ok, yog Donald Duck tsis kam nws cov me ceeb tuaj nyag qab ntawm kuv mas puab yeej nyag tsis laib na, puab cov qab cartel no na. Ok, puab yeej tuaj nqa qab tsis tau ntawm kuv na, mej tuaj nyag qab ntawm kuv mej mag tua pov tseg xwb. Ok, Donald Duck ho kom Pac-Man muab mej tus noj xwb. Ok, so xaav qha ntawd rua mej paub. Ok, tsob qab RTL Red Timeline los yog kuv program na, Paj Nus Lauj muab rua kuv program na. Ces tom qab no Suav Kooj puab mam coj mus ntaus noj saab North Sacramento no txhaj le nrov tus qab RTL na. Tsob qab RTL no mas yog Walter Thoj puab tsob Phaj Mab Reading os, Flacon na. Ok, so mej yuav qab mej tsum taug yuav cov caaj ceg no xwb na, tab sis kuv recommend mej, mej yuav tsob pot, yog mej xav ntaus nyaj no ntau es ntaus qab pheej tuag qab pheej xiam keb tsis lug ces mej tsum ntshav yuav tsob qab pot Prince of Darkness los yog tsob qab ICU los yog tsob qab 80 nyob tim North Carolina. Ok, Lois Tsaab hab puab tsev neeg Moob Tsaab hab Moob Thoj hab Moob Yaaj, Moob Vaaj nyob North Carolina puab laib tsob ICU no na los yog tsob qab pot no na. Ok, tsob qab Georgia nrov tawm Vam Pheej Muas tsob hov haib hab tab sis I don't like it, ok. Kuv yog tus program tsob qab Georgia ntawd hab na, ok. Qha ntawd rua mej paub na. So, es cov tus Vam Pheej Muas hab Phauv Lum Xyooj nyob Georgia, Thev nyob Merced hab Young Muas nyob, Muas Eric nyob Minnesota, puab has muab ua famous na, ok. Kuv yog tus nplij program cov qab no xwb na. Puab yog kuv cov customer, naj nub tuaj tom kuv tsev na, ok, naj nub yuav qab rau kuv na. Ok, tab sis puab tus contact nyob Georgia yog Nyiaj Muas na, Nyiaj Muas tus yuav, tab sis Nyiaj yuav mus rau Doctor Vam Pheej Muas, ok. Ho Young Muas los yuav hab, tab sis yog nwg tso ib co rookie nyob Minnesota yuav es mam mus rau tom Young lub farm xwb, ok. Puab cov live no mas puab tsis tuaj yuav directly from kuv, puab tso lwm tus tuaj yuav na, ok. Rau qhov ua cas puab yuav ntawm kuv tab sis hab kuv cov qab mas nyag ces has tawm ntawm cov no cov farm ces tsis yog puab yuav hab puab nyag xwb mas, ok. But anyways, mej yuav nrhav qab yuav qab yug mej yuav tsum nrhav tsob qab phoj na, hab tsob qab thuav nim ntsis xwb na, ok. Tsob qab thuav nim ntsis ces yog tsob qab Smigo xwb mas, ok. Kuv qha mej leej twg tau cov line no na, ok. Os Yaj nyob ntawm kuv no, Doug, he has 20G. Os laib cov original cov legit na. Os paub kuv brother na, os paub kuv nas, os qha kuv ntawd os kuv family na. But I never ask him, rau qhov nws ntshai nws tsis kam nrog kuv tham na. So Doug could come to my house anytime, you know. Chico, he got 20G. Chico could come to my house anytime. Kaim Lis na, ok, he could come to my house anytime. Puab cov no puab xaav tuaj nqa kuv cov qab thaum twg puab tuaj nqa laib li os, tab sis mej tuaj tsis laib os, ok. That's how they got qab Superman, that's how puab tau qab ej, puab tau qab zoo zoo na, ok. Zoo li os tus Cholo noj 28 phaav, os tus Red Bull, ntawd puav leej kuv tso xwb na. Tus thuav nim ntsis Robert txhawj tso yog kuv le xwb na. Thaum kuv noog Robert, Robert ntshai ntshai, Robert tsis kam tham. Ok, kuv noog os los os ntshai ntshai hab, thaum kuv noog tus Red Bull na. Ok, but Kaim Lis hab Chico hab os puab yug qab ua ke na. Ok, puab sib paub no, puab yug tib tsob qab xwb na, ok. So, hab Foom Yaj puab hab os puab cov no tib paab qhab nab White Dragon no xwb na. Puab yug tib tsob qab Vam Kis Smigo 20G no xwb na, ok. Tsob qab White Dragon no yog kuv tso xwb na, tsis yog Foom Jesse puab tso no, ok. Tab sis tus original tus lauv tho tho plaub dlaj dlaaj, ok. Lub body is great, tab sis nws lub neck hab back dlaj dlaaj na, ok. Tab sis nws muaj cov noob White Dragon es li mej pum cov zaaj dlawb no tawm tawm White Moon no, ok. Mej has tso tso tau tawm cov White Moon no xwb na, ok. So mej yuav tsum mus nrhav ntawm cov tswv qab no yuav xwb na, mej has tau cov line zoo na, ok. Yog mej nyam cov qab Super Plucker, Super Sand ces cov thuav nim ntsis, puab muab hu ua thuav nim ntsis los yog qab Smigo, los yog qab White Dragon, ok. Mej txhaj yuav tau cov line zoo zoo na, ok, brother qab na. Ho phoj no ces tam qab no puab muab tis lub npe, ntau ntau lub npe lawm xwb, tsob qab 80 nyob NC, tsob qab OKC Devil li, puab cov Moob Vaaj nyob Tulsa li, Neej Hwm Vaaj, Txawj Tsaav Vaaj, Tooj Kub Vaaj, Kennedy Vaaj, puab cov no na puab yug tib tsob, puab yug tsob phoj no, ok. Mus rau Ocean Vaaj hu Fresno no, ok. Mej tsum mus nrhav yuav ntawm cov tswv no xwb na, ok. Li ib yaam li qab sawv daws na, ok. Thov koj zaam txim hab tab sis kuv paub tas Yeej Xub pheej hack koj na, he use no link to become you and pheej tau thab plaub no, ok. Kuv paub koj zoo zoo na, basic na, ok. Thov koj zaam txim hab. But I know it's not you. Tus tuaj thab plaub no yog Jesus na, Yeej Xub no, ok. But he used no link to hack you, become you, and to tuaj thab plaub no, ok. I know you're a good guy, ok. Qab sawv daws, ok. I know you when you're like 10, 12 years old, ok. Koj hab kuv brother Meb ob tug yog best friend na, ok. Kuv tus brother Tswv Xyaa na, you know, ok. So, you know, cov qab ready tau npres na li Ntses Xyooj mus rau Khuam Yees puab cov no tib cov neeg kuv paub xwb na, ok. Ua hauj lwm nrog kuv ua ke, you know. Li ib yaam qab sawv daws thov zaam txim hab, ok. Everybody needs to know qab sawv daws, kuv paub qab sawv daws na, ok. Because tam sim no nws muab hu qab sab dees kuv tsis paub, tiam sis thaum kuv ntsib nws ces aib mam qha kuv ces kuv mam li paub yog kuv brother puab yog best friend, puab ib txwm sib paub ua ke no na, ok. Xws li kuv has mej cov tuab neeg taug cov qab ej qab bloodline zoo tib co kuv paub xwb na, either through families or friends or business, ok. So zoo ib yam li mej xaav tau cov qab thuv ntsis zoo zoo, mej mus yuav ntawm Pov Xyooj mus rau Rhawv Yaas, Yaaj, Maiv Cim Yaaj, Pob Tsuas Yaaj, Paaj Tsu Yaaj, Zaam Teeb Yaaj, puab cov Moob Yaaj nyob Tulsa no, ok. If you guys want the good 20 Gs, ok. Tso qab Tyson los yog phoj na, tso qab T-Rex los yog phoj na, ntawm Teeb Muas hab qab Zaab Ntxawg Vaaj, puab cov no, puab puav leej yug qab ntsug kuv xwb na, puab puav leej tau qab lug ntawm kuv xwb na. Ces Nkaub Vaaj mam li tau tus hauv hees Nkaub Vaaj cov qab nrov nrov no yog puav leej yog cov thuv ntsis hab cov qab Tyson qab Nkaub, Ntxawg mas Ntxawg qha kuv tas Ntxawg muab rau Nkaub no, tab sis kuv tsis ntseeg na, rau qhov puab cov no tib co qab cartel xwb na, li Ocean Vaaj, Michael Hawj, Teeb Muas, Ntxawg Vaaj, puab cov no tib co buddy ua ke yug qab ua ke hab sib paub xwb na, ces puab sib share qab xwb na. Npaum cov qab Origin yog lug ntawm kuv xwb na, ok. Los zoo ib yam tus qab Airbender los yog kuv tso xwb na, ok. Yog tsob thuv ntsis xwb na, Airbender na, tsob mab dees los thuv ntsis xwb na, ok. Mab dees ces yog tus leej txiv ces yog nim no Cawv Muas tus laus dlaub tw xwb na, kuv tso xwb na, tab sis T Donald Duck muab nyag nws mam muab tso tawm ntaus tom qab no xwb na, ok. Kom mej txhob ruam ruam na, ok. So kuv qha ntawd kuv yuav tsis thaij tus laus no rau mej saib, tab sis kuv yuav thaij lub hauv sab hab cov plaub no rau mej saib, mej ho paub has tas tus laus original thuv ntsis zoo li caag na, hab cov thuv ntsis cov plaub zoo li caag na, ok. Cov thuv ntsis cov plaub zoo no na, cov tshij dlaab hab tus original laus dlaub tw mas cawv tus laus dlaub tw zoo tus no na, ok. Exactly cov plaub los. Ok, ho lub hauv sab ces, lub hauv sab ces zoo li no na. Mej pum cov dlaab dlaaj no los. Ok, cov original thuv ntsis ces cov plaub dlaab dlaaj li no na. Ok. So mej dlaag tsis laib kuv na. I am the creator, I am the breeder. Ok. Ho zoo li kuv tsob mas tshuam no los yog phoj hab xwb na, ok. Tab sis kuv muab tov nrug qab mev zoo qab mev xwb na, ok. But I'm gonna have to bring it back to mus qab Thaib na, ok. So mej xav nrhav cov qab zoo zoo ces mej nrhav tsob qab phoj, Prince of Darkness, hab tsob qab thuv ntsis los yog White Dragon, ok. Los yog tsob qab bread, tsob qab bread yog phoj xwb na, ok. Ntaus noj 50 phaav Team Redding no na, ok. Ho qab sab dees tsob King Kong line yog qab phoj xwb na, ok. Ntaus mas dlaab xwb os, ok. Tsob qab dlaab dlaaj no na, ok. Original mas tsob qab King Kong no mas yog qab dlaaj os. Phoj na rau qhov kuv muab tov nrug qab Georgia ces nws ho tawm cov qab ib txha qab dlaab dlaaj ib co lab lab no, ok. Yog mej xav tau tsob original King Kong ces mej yuav tsum mus yuav ntawm qab sab dees na. Qab sab dees is a good guy, he's not a bad guy, ok, I know. But kuv aib tub Yeej Xub na, nws sab phem nws pheej haj qab sab dees tuaj thaab plaub xwb na, ok. Koj hnov thov koj zam txim hab Basin, I know you're a good guy, ok. You got the number two best qaib in the whole world, ok. The reason how you could get the King Kong line is because koj yog kuv tus brother Tswv Xyaa tus best friend xwb na. Koj tsis yog Tswv Xyaa tus best friend, koj never like cov qab no na, ok, qab sab dees, ok. Thov koj haj zam txim hab, but I want people to know the truth and I want to support you, ok. So kom mej mus paab txhawb qab sab dees hab, ok. Yog mej xav tau qab line zoo, cov qab ntaus mas dlaab, ntaus mas tuag xwb hab qab luj luj no, ok. Mas koj tsum txhob muag tshij os, sab dees, koj tsum muag kom tsim nyog tus nqe, koj txhob tau koob tau moov, txhob txha vam meej na, ok. Yog kuv yuav muag ib tug me nyuam qab xwb na, kuv muag ib tug ib phaav na, ok. Ib khub ces ob phaav li os. Qab txhob muaj nqe na, ok. Yog qab zoo, Koj muab mus pheej pheej yig ces nws tsis vam meej na, nws tsis muaj nqis na, okay? It's not about the money. It's about holding the title, ua kom tus qab muaj nqis na, okay? So kuv qha no rau mej, yog mej tsis yog kuv brother cov friend, mej tsis txheeb tsis ze kuv, mej tsis yog kuv family, tsev neeg Tesla family, ces mej never tau rov qab Tesla no ib zaug no na, okay? So kuv xav tham no no hab qha qhov tshuaj no rau mej has tas kuv yog tus breeder, hab cov tuab neeg tau rov qab nrov nrov no puav leej tib co tuab neeg txheeb kuv xwb na, los yog kuv tej phooj tej ywg los ua hauj lwm ntsug kuv los yog kuv paub ua business ntsug kuv xwb na, okay? Mej yuav tsum noog mej tus kheej tas yog vim cas puab muaj qab zoo npaum li no, yog puab naj hnub tuaj nqa qab yuav qab ntawm kuv xwb na, tuaj taij qab ntawm kuv xwb na, you know. Okay, hab yog vim cas txhua tus cov muaj qab zoo no tib co kuv paub xwb mas hab txheeb kuv xwb mas. Okay, yog puab muaj qab zoo npaum no cas puab haj pheej tuaj yuav qab ntawm kuv mas. Okay, so qhov no twb qha tau rau mej na, okay? Hab yog vim cas mej tso tsis tau qab ej, mej tso tsis tau qab Superman na, okay? Kuv has lus openly, straight talk hab los thov cov brother qab suav qhov dlawg hab zaam txim hab. Tam sim kuv tsob 20 inch no ces kuv muab tsob, tam sim no kuv yuav nplij tus laus no lawm ces pas tas kuv suav mej kuv muab hu ua Godzilla na, okay? Tsob no tsob haib tshaj plaws number ib na, okay? Ho tsob number ob ces tsob King Kong line na, okay? Qab sab down line. Yog mej ntshav yuav ces ntshav yuav kuv tsob 20 inch tsob Godzilla no hab tsob qab King Kong xwb na, okay? Has vwj rau teb chaws Amelikas no na, okay? Tab sis mej coj mus ntaus sab Thaib los yog xaim Ves Luj ces mej ntaus ntshav rau qab phab mab os, okay? Es qha no rau cov brother qab na, okay? Es txawm kuv tau has raug mej lub npe hab suav qhov dlawg thov zaam txim na, okay? Li kuv has mej, kuv yog mej txiv xwb na, okay? Tab sis dlaab sab sab phem rau peb, dlaab muab peb confuse ua no kom peb sib ntaus sib tua kom taag xwb, es thov suav qhov dlawg txhob ua sab kub kub, yuav tsum thooj sab koom ntsws ua kwv ua tij, sib hlub. Okay, yog peb tsis txawj sib hlub peb yuav los ua enemy ces peb tuag taag rau rov qab no lawm, okay? Peb yuav tuag rau lub pim hab peb yuav tuag rau pob yeeb dlawb hab tus laus qab ej na, qab Superman na, okay, brother qab na, okay? Es ua sab ntev hab yuav tsum los mus sib support sawv quas dlawg na, okay? Es kuv yog mej txiv xwb na, okay? So ua ntawd na, es peb mam sib ntsib dlua.